Mông anai Jrai New Free abih bang met wa, bơni kơ ƀing ih lăk krăm sem lăng kơ tơlơi mơi ruă ruê, tơlơi mơthưr, kơ tơlơi ƀuh, grăp hrơi mông, grăp lĕ. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn tơlơi hơdip rĭm kơnung djuai mơnuih, laih dơ̆ng ta ƀuh ră anai hăng tơlơi mplư. Lŏm đah hăng tơlơi djuai mơnuih kơ ring kah. Yua anŭn ră anai mơi phrâo hmâo mă tơlơi pơhing kơ anih Sa Êtrôk hmâo kơ tơlơi Yuan plư hăng tơlơi lŏn ala. Anŭn ñu plư lĕ mă sĭ lŏn ala gơ̆ lĕ wơ̆t dram gơnam gơ̆. Anŭn tơlơi anai ană ñu abih bang met wa ta. Ƀu djơ̆ ta ƀu thâo, ta thâo. Kơ arăng plư yua hơget lĕ ta ƀu thâo răng ôh. Met wa. Yuan lĕ ih thâo laih, Yuan ñu dŏ hăng ta, ñu dŏ, ñu plư sang anŏ ta. Phung tha ñu plư tha, mơ̆ tha hơget ñu plư, ñu bia anai ia tơpă iâu amĭ, iâu ama yơh. Anŭn anai mông iâu amĭ, iâu ama tăm ta mĭn biă mă yơh. Anŭn ta lĕ ñu iâu hŏk mơak ta mĭn ta. Brơi hma ñu ngă jăng jai. Vườn sang ñu brơi dŏ jăng jai mơ̆. Samơ̆ hiư̆m pă tơl thâo phi ƀơ̆ng hiư̆m pă ñu ngă bìa đỏ. Anai yơh. Ñu ngă bìa đỏ, lĕ brơi lŏn hma ñu ngă lŏn hma bìa đỏ anŭn lŏn ñu. Anŭn ƀơi ih nao kơnuk kơna hiư̆m pă, kơnuk kơna lĕ lŏn, lĕ lŏn, ƀu djơ̆ lŏn ih tah lŏn pô anai. Kiăng tui tơlơi phiăn kơnuk kơna lŏn anai yơh. Hrơi tăm brơi blan tăm dih, arăng ƀu thâo ih ngă, ană dua ih. Samơ̆ ñu ră đăng ký ană ih ƀu lĕ ôh, jing ñu lĕ anai ih ƀu thâo mă ôh. Laih dơ̆ng, hmâo tơ mơ̆, ană ƀôn sang ta čơrơbê tơ mơ̆, dŏ kơ Yuan dơ̆ng. Anŭn tơlơi mơ̆ kơ Yuan anai, ih thâo laih. Ñu anai dŏ hăng ta hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu dŏ hăng ta lĕ ñu nao, đưm đă ră hlâo dih. Ñu yua laih, tơlơi phao kơtuang. Yua laih, kơ tơlơi hlơr pơiă pơdjai kơ ană ƀôn sang. Ră anai ñu hmâo yua tơ anŭn ôh. Mi, ñu yua phao kơtuang, Prăng yua phao kơtuang. Samơ̆ riêng ană ƀôn sang mơ̆ng ta ñu Đêga ta hiư̆m pă. Ñu hmâo yua phao kơtuang. Kơnơ̆ng ñu yua hăng tơlơi mơnuih ñu pô. Mŭt tơma mơ̆ng ƀôn sang laih dơ̆ng dŏ ung, dŏ rơkơi. Dŏ rơkơi Jrai dŏ. Bơnai Jrai mơ̆, Yuan. Anŭn ñu dŏ hiư̆m pă, tơ ñu ƀă ƀem čem rông lu ană biă ñu hiư̆m pă. Ană biă ñu dŏ mơ̆ng să dŏ mơ̆ng huyện ih tui mơ̆ ih plư. Yuan anŭn met wa. Kơ tơlơi anai brơi ană ƀôn sang ta Yuan pia cảnh giác. Kơ tơlơi anai. Sĭt nik lu ayŏng adơi ta lĕ, tơlơi dŏ ƀu hmâo ruah mơnuih djơ̆ yơh, tơlơi dŏ hmâo ruah mơnuih ôh, samơ̆ ta ruah mơnuih kơ bruă mă. Ñu dŏ Yuan, laih dơ̆ng ama ñu Yuan, amĭ ñu Jrai. Ki kơdih hiư̆m pă, ƀrư̆ ñu prŏng ñu dŏ mơ̆ng să dŏ mơ̆ng huyện hiư̆m pă. Ñu djơ̆ mơ̆ ñu hmâo, ñu kiăng lui ñu khŏm wai pơ ama ñu, wai pơ amĭ ñu hiư̆m mông anŭn ană čơrơbê ta hmâo phŭn hmâo khao. Ñu kiăng djăp tăt kơ ană ƀôn sang mơ̆ng ta ñu Đêga ta. Yua anŭn lu mơnuih hiư̆m pă ră anai. Kiăng dŏ Yuan kơ thâo phi ƀơ̆ng. Tăp năng lĕ amĭ ama rin ƀu khĭn dŏ Jrai ôh dŏ Yuan. Yuan kơ hmâo pơnŭ. Ñu thâo ƀuh ôh Yuan lĕ ñu thâo hmâo kơnung djuai ôh. Dah kơnung Yuan mơ̆ ih ƀuh mơ̆. Yuan ƀơi anŭn ană Jrai rơbê ta kơƀah ră anai, djăp plơi, djăp pơdih, djăp kwar. Arăng kiăng pơrơngiă hĭ kơ tơlơi djuai hrĕt ta, ta kăn thâo lĕ mơ̆. Yua dah abih bang bruă Yuan anai hăng dŏ hăng ta kơnơ̆ng ñu lợi dụng. Mông ih ñrăng pral, mông ih hmâo lŏn, mông ih hmâo sang, mông ih hmâo bruă, mông ih hmâo pran jua ñu kiăng ih. Tơ mông ih tha, mông ih rin, mông ih kơnap, mông ih ruă, mông anŭn ñu ƀu kiăng ih tah. Ih thâo laih hơdip Yuan. Anŭn rơnŭk tơlơi hơdip Jrai ta, Jrai ta hăng Yuan ñu lu ñu phara. Yua tơlơi hơdip Yuan ñu, Yuan pơhiăp Yuan ñu lañ lĕ pơmă. Kơ tơlơi sĭ mlia, tơlơi phi ƀơ̆ng. Ta hăng ñu lĕ phara. Ană čơrơbê ta lĕ ƀu thâo plih ôh kơ tơlơi anŭn. Ih ƀuh laih ană čơrơbê ta. Ană čơrơbê ta kơ tơlơi hơdip ta hiư̆m pă, tơlơi hơdip ta lĕ ta thâo phi ƀơ̆ng djăp kuah hlăm, ta kiăng mơak yơh, tơm anŭn yơh. Ta ƀu thâo krăn kơ tơlơi mơdrŏng ôh hiư̆m pă ôh. Ta kăn thâo krăn lĕ kiăng dŏ hyu pơdih pơ anai. Ta kơnơ̆ng thâo phi ƀơ̆ng hă anih. Yuan lĕ ñu phi ƀơ̆ng tơlơi sĭ mlia. Ñu hơdip mơsĕ hăng pip anai. Ih ƀuh ñu hơdip ñu nao mơ̆ng Hà Nội miền Bắc ñu trŭn pơ ta ha čô ñu đôč. Tăp năng dua ŏng mô̆ ñu đôč. Ñu hơdip ča tơ ñu pơdrŏng sah anai ñu đuaĭ glĕ ñu tui ĕp sang anŏ ñu anŭn. Ih lăng ñu hơdip kiăng tơ ia anai mă akan, mă akan anai tring dih, mă akan anai, anai sĭ tring dih, tring dih, ñu mă akan đôč Yuan. Ñu dŏ ƀu djơ̆ dŏ anih ôh. Ană Jrai pê ta lĕ pă ta nao pă ta dŏ ta kiăng hmâo tơpul. Ñu pha rian ta mơ̆, Yuan ñu hơdip ñu hmâo tơpul ôh mĕt wa. Khă dah mơi dŏ pơ Thái kơ kă. Ñu ri tị nạn mơi dŏ tị nạn, yua hơget ană ƀôn sang ta Jrai pê mơ̆ng ta ña Dega ta tị nạn ta kiăng hmâo tơpul kơ ta dŏ. Pơ ƀing Yuan hiư̆m pă, ñu ƀu kơ̆t dŏ mơnuih tơpul ôh, pha rian ta mơ̆. Hơpuh sang ta mơ̆, hai ta hơčâo ñu ta mơ̆n. Ñu dŏ hơčâo, čô čan ñu dŏ hơnăm tơpul arăng đôč. Ñu hmâo tơpul ôh. Tui anŭn. Anŭn tơlơi hơdip ta hăng ñu lĕ pha ria. Yua anŭn anai Yuan hơnai lĕ ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang ta hơnai hiư̆m pă. Plư ană dăm, plư ană dra. Dŏ hĭ. Anŭn ñu lĕ riêng đặc biệt người cao nguyên Trung Phần lĕ ƀu kiăng luč sa sar boh phao ôh pơdjai tơ ñu. Tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă djai mơ̆n, tơlơi pơhiăp djai mơ̆n, tơlơi ung mô̆ djai mơ̆n. Yuan ñu tĕ. Yuan tơlơi tŭm klŭ kơ mơi yit lên. Anai ih ƀuh laih, djăp plơi djăp anih anai. Dŏ rơkơi Yuan. Lĕ đah bơnai, dŏ lĕ đah rơkơi, dŏ bơnai Yuan ƀu hmâo đôč ôh. Yua hơget? Arăng mưč kơ pô, arăng ƀu dŏ khă dah ih hiam rơkơi tơm, arăng ƀu dŏ ôh, hui đôč. Dah lĕ đah rơkơi, dŏ bơnai Yuan ƀing drŏng, ƀing ană chủ tịch. Ñu dŏ bơnai Yuan anai. Leh tơ ih hmâo lŏn ala, lu prŏng. Ih tui dŏ bơnai Yuan. Ƀu djơ̆ lĕ dŏ plĕ, dŏ plĕ. Pơ ƀing đah bơnai lĕ, hiư̆m pă. Ƀing răng pip, Yuan răng pip, ñu dŏ mơ̆n. Yuan pơtô thâo tơlơi dŏ mơ̆n, ih ƀuh mơ̆n. Anŭn đah bơnai Jrai ta anŭn. Riêng ta kơnar djăp plơi anai lĕ plơi Rơbai, plơi Črung, plơi Kơsing, lu plơi pơkŏn dơ̆ng, plơi Kơtai djăp plơi yơh. Dŏ kơ bơnai Yuan, dŏ rơkơi, tơlơi bơnai, đah bơnai Jrai ta dŏ rơkơi Yuan. Ñu dŏ hiư̆m pă, ñu dŏ kơ jăng jai đôč. Tăp tăp năng lĕ ñu lăng ih mơak ñu thâo tui ƀơ̆ng anai anai. Ñu tơnap ñu dŏ tui ƀơ̆ng hăng ta. Tơ ñu hmâo hơčâo dŏ ană, hơčâo ană dŏ tlâo hơčâo ană anai hiư̆m pă. Ñu đuaĭ yơh. Hiư̆m ih kiăng ngă kơ ñu. Yua anŭn ƀơi mlŭk ta kơ ană ƀôn sang ta, ta mơrơngot mơ̆ kơ tơlơi lĕ luh hăng tơlơi mplư. Mĭ ma khăp ƀu hmư̆ anai. Ƀu tui gưt ôh. Lĕ khăp hiam klă yơh, khăp biă mă pô anai khăp thăp. Ta mơ̆ khăp ta ƀu djơ̆ khăp ta lợi dụng kơ ta đôč. Anŭn anai ñu thâo ƀuh kơ tương lai kơ ñu ƀă anăp anai dih, dih dih, lŏn rơngai tơlơi mơak hiư̆m pă. Tơm dòng dõi dŏ ană Yuan. Leh tơm dòng dõi Jrai, đah bơnai dŏ kơ Yuan dŏ mơ̆, ƀu hmâo. Yua anai ayŏng adơi ah, kơ tơlơi yua tơlơi anai lĕ abih bang ta ƀuh. Brơi ta ƀu ta kơƀah tơlơi thâo hluh. Kơ ană mơ̆n. Đa ană cán bộ, cán bộ anŭn tăm yơh dŏ kơ Yuan. Đa tơpul đaŏ, tơpul đaŏ anŭn tăm yơh dŏ kơ Yuan, ih ƀuh yơh. Anŭn kơ mơi kiăng tlaih čun ƀiă kơ tơlơi anai rơwă ruê kơ bruă tơlơi hơdip phung djuai mơnuih ană ƀôn sang ta mơ̆ng hlâo tơ truh ră anai. Ta lĕ luh tơ ñu hiư̆m pă. Kơ tơlơi lŏn ala, lĕ luh kơ ñu tơlơi ung mô̆, lĕ luh kơ ñu tơlơi ñu prai kơnung djuai ta. Anai ta rŏng luč yơh. Tơdah ƀu hmâo ôh ayŏng adơi met wa khŏm dŏn plơi pla dŏ anih čăt ngao ană tring. Ƀu dưi lŏn čar tơpơngư ta ƀu hmâo tơpă, luč yơh. Đưm dih sa čô pơčao, pơtao čam đôč, samơ̆ anai dơ̆ng hiư̆m pă. Rĭm, rĭm, rĭm čô mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Lĕ luh leh. Tơlơi đaŏ, lĕ luh tơlơi đaŏ mơ̆n. Mơ̆ lĕ mục sư anŭn lui abih, tăp năng ƀu brơi, ƀu kiăng hiăp tơlơi Jrai dơ̆ng tah, tăp năng ƀu kiăng hiăp tơlơi Đê, hiăp tơlơi Yuan sel đôč yơh. Tơlơi Yuan kơ thâo ñu, Yuan lă tơlơi Yuan, Yuan tar ƀar lŏn ala. Anŭn ta ƀuh rơngot mă. Anŭn kơ tơlơi tlaih čun anŭn met wa, kâo bơni kơ abih bang ƀing ƀôn sang hăng tơlơi ruă ruê, mơ̆ng mơnit mông đung hăng tơlơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng Jrai New Free anai. Kiăng ană tôm klôm met wa khŏm dŏn ta kơsem lăng, abih bang bruă tơlơi pơhiăp. Leh khŏm thâo pơtô găn ană ƀôn sang, leh ană biă ană čô ta ră anai. Anŭn yơh tơlơi dŏ anŭn hmâo kŏm ôh samơ̆ rơgi kơdih leh dah arăng brơi tơlơi rơngai leh kơ ta, ană ƀôn sang tơlơi dưi leh. Mơ̆ng anŭn hlơi dŏ rơkơi Yuan, ană Yuan mơ̆n ƀu dưi git gai ƀơ̆ng bruă đĭ čar lŏn čar Dega ta pô ôh. Ƀơi anŭn ƀing ih rơngot yơh. Đa lĕ hiư̆m pă lĕ kâo ră Jrai mơ̆ lĕ kơ Jrai mơ̆ Jrai Yuan. Hiư̆m ră thâo mă bruă tơm. Brơi djă bruă. Đa arăng brơi ñu djă bruă anai lu biă hă ñu pơkŏp mơ̆n ană ƀôn sang pô phun pô lŏn. Anŭn arăng mă mơ̆ng anai pơ anăp hlơi trong sáng minh bạch kơ mơnuih phun. Anŭn arăng kơdui yua kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Arăng mơ̆ yua plĕ, plĕ, tui ta rơnŭk đưm tui ôh. Rơnŭk cộng sản anai ñu lợi dụng ta, ta ƀuh leh. Ama ñu ta ƀai, ană ñu mơsĕ mơ̆n tơlơi pơmĭn. Khă dah klĭ kliăng Jrai ta mơ̆n, samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu ăt kiăng ta pơčih Yuan mơ̆n. Ta ƀu thâo yua ôh. Brơi ih thâo anŭn. Anŭn hlâo mơčih mông bơni kơ abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp iêng, hmâo mơnit mông mơi mơđung hăng tơlơi ruă ruê hluh hluh dơ̆ng. Jrai New Free anai, bơni abih bang.